Kendisi idare etmek içün kendi milliy yasasını, kendi milliy esas qanunlarını tertip etmek içün Qurultaynıñ esasını ata. Keçen sene qadar Rusiye Dumasına bir vekil, yani yibermekle, gönderebilmekle bile büyük muşkulât çekken qırımtatarı bugün umum Rusiye Meclis mebusanına çifte vekiller çıqara bilecegi kibi öz qanunı özü tanzim etmek, öz idaresini özü yaşata bilmek, kendi hakimane sözüni kendisi söylebilmek içün öz Qurultayını, öz parlamentosını açmağa muvaffaq ola. Qırımtatarı bir buçuq asırdan beri ağladı, bağırdı, feryad etti, imdat istedi, er qapığa muracaat etti. Faqat onıñ gözyaşları körülmedi, onıñ feryadları eşitilmedi, onıñ istimdatkârane sayqalarına, yani bağırğanlara qulaq berilmedi, onıñ iñiltilerinden, iñiltilerinden müteessir, yani tesirlengen, olan bulunmadı, muracaat etken qapılarından quvuldı. Petrogradqa gönderdigi arizalar hasır altında bıraqıldı. Feryadnameleri nazar-ı diqqatte alınmadı. Qırımtatarı kendi sesini ne dumalarınıñ kerisinden, ne matbuatta yazdığı maqaleleri işittiremedi. O bağırdıqça, ağzını daa ziyade qapadılar. O kendi derdini yazdıqça, qalemlerini qırdılar. Bizim publitsistlerimiz içün, gazetecilerimiz içün er kün oquttıracaq, ezberletecek bularnı. Soñ devam ete. Qırımtatar her şeyge dayandı, tahammül etti. Asker dediler, berdi. Vergi dediler, berdi. Cenkke ket dediler, ketti. Qardaşına qarşı silâh çıqar dediler, çıqardı. Qardaşına. Türkçe Rusiye şeylerde. Böyle şeyler de olğan edi. O ayta da, öz tarihına leke tüşürecek areketlerde bulundı. Her hiç bir zaman yapmağa borclu olğan vazifelerniñ icrasında qusur etmedi. Faqat uququ tanılmadı, varlığı tasdıq etilmedi, kendisi her işi yaptığı alda kendisine bir şey yapılmadı ve yaptırılmadı. Cenk, harp zamanlarından ğayrı kendisine vatan evlâdı denilmedi. Yani cenk olğanda sen kereksiñ, sen dost oldıñ, ber, ber asker. A, başqa vaqıtlarda endi sen endi kerek degil ekensiñ. Onıñ vatan evlâdı, Rusiye grajdanı olduğı yalıñız cenk meydanlarında, top ateşleri altında, okoplar içinde añıldı. Okoplar yazdı, içinde añıldı. Maarif vergisi berdi, faqat kendisine, milletine, dinine muvafıq mektepler açılmadı. Kendi mektep açtı, qapattılar. Muallimler yetiştirdi, nef olundılar. Muarrirler meydana getirdi, zindanlara, menfalara atıldılar. Kitaplar yazdı, basılmasına tsenzorler, sansürler musaade etmedi. Ana tilinde oqumaq, kendi edebiyatını ögrenmek, kendi tarihini bilmek istedi, tatar Rusiyadan ayırılmaq istey, diye qarşısına çıqıldı. Yani sen tarihni ögrenip de, tilini ögrenip de, sen separatist olasıñ. Separatist olasıñ. Tatar bir buçuq asırdan beri mahkümiyetler, uquqsızlıqlar, yoqsullıqlar, mahrumiyetler içinde, esaretler, zulümler, tahrikler, iskenceler altında tutuldığı alda kendisine terettüp eden bütün vataniy borclarını ifa etti. Vataniy borclar. Umum vatandaşları ile hoş keçindi. Mına bu pek müim. Umum vatandaşları ile hoş keçindi. Her keske, her kesniñ, her milletniñ uquqını, şahsına hürmet etti. Faqat kendisi iç hürmet körmedi. Rusiyeniñ her tarafında tatar öyle evlât tanıldı. Tatar bularnıñ, bu zulümlerniñ, bu haqaretlerniñ, bu adaletsizliklerniñ hepsine, hepsine dayandı. Hepsine tahammül etti. Çünki bu aqsızlıqlarnıñ, bu adaletsizliklerniñ, bu cinayetlerniñ, bu bu ğayrı tabiiy ahvalınıñ ilelebet devam etemeycegini ve bütün bu qara künlerniñ, bütün bu uzun qara gecelerniñ nurlu bir sabahqa, parlaq bir küneşi doğacağını bile edi ve bu ümütle her aqsızlıqqa, er felâketke tahammül ederek yaşay edi. Öyle de oldu. Soñ fevral kele. Fevral, burjua bu inqilâbı Rusiyede. Er milletke hürriyet, er millet boyunda bundan böyle kendisi kendi idare etecek, her milletniñ haqqı tanılacaq, her milletniñ uquqına riayet etilecek. İşte, tatar da bir millet, hem de tarihı şanlı. ananeleri parlaq, yaşamaq istidadı müsbet olğan bir millet olduğundan el ve ayaqlarındaki zıncırlarnı, til ve ağzındaki kilitleri sil, silkinerek qırdı ve, Ben de barım, men de yaşamağa aqqım bar, meni de tanıñız, menim de mevcudiyetim tanılsın, benim varlığım, uquqıma da ürmet etilsin, dedi ve mart 25-ten itibaren milliy idareni eline alaraq işe başladı. Mahkeme şeresine islâhat teşebbüs, yani on yedinci senesini bütün yapqan şeylerni, evet, ve devam ete, devam ete, men endi sesim qırıldı. Süper! Süper süper Ondan yapacaq bir kitapçıq, kitapçıq, güzel onı bastıracaq ve taşıycaq yanında er vaqıt. Böyle canıñ sıqıldı mı, açtıñ, ah, dey, böyle. Ezber bilmek kerek. Men kibi daa Çelebicihan dertliler çıqışını. bar, dey. Men kibi dertliler bar edi. Evet. Evet. Devam ete böyle pek güzel parça. Asan Sabriye vazgeçti. Böyle. Biz de bularnen oğraşamız mında. Evet. Soñ, daa sualler barmı? Sen biraq baqıñız, bir yerge qoymañız onı. Kemeri böyle laf etesiñ, laf etesiñ, soñ bir yerge çıqa bu.